Tuni hin seppite haw leh ka hung tilkhou nuam a. A na la sep a la hetchian lo a, la nasep la hetchian lo chun jam mai ding ahi. La hetchian nak leh tâksap ziakin mitthi in hung chuam maleh le, a gam leh felna nusia lo ding ahi. Ei hotupa Reverend Chungthang ka la dot gual leh ka la dong chian ta pua. Ka het dan dan hung gen ka tin. Pastor Thangngur kha bial fang in a chiana, ni khat chu gilkial tak in lam hung zuan a. Zia lai khan commission le law mu lo ah nasep lai. Pastor Thangngur kha a tun in gilkial ngawi ngawi hin in a tung a. A zi kiang in, A na um le ka gilkial ma ma e, a ti leh, a lawinu'n le, Ken le an ka la nêk lona ni thum ahi ta ve, a ti. Bangma a la nei diak lo ve zin le, huan di an chang le a la um talo hi chu. Gamlak ah a pauchapna kawlbûk a chia a, a va pauchap a. A kochuamte â ding ah bangtik ah thi talo di la khat tawh hung kile kit ahi. Tâksap ziakin mitthi nei chuam maleh, la gam leh felna nei nusia kin, ti la cha hi tawh hung kile kit a. Tuni kochuamte â ding go, suang man tam sâng ah man tam zaw go ahi chu zia la haw hi. Tâksap ziakin mitthi nei chuam maleh, la gam leh felna nei nusia kin. NIG mission history ah ka la hetkhâk chu, zia hile hotu luite dot di hi la kidot sek lo hi ka da ma ma. Pa Khupkhawthang khan hechian di hi. NEIG mission headquarter ah pastor pathum law la dingin a chiau a. Pastor khat â di chau law a um a, mi khat â di bep law um ahi. Reverend H L Sela hile kilawm zia lai treasurer kha, a thi chan a pang ahi kha. Pa Sela chu hi di, pastor pathumte kiang khan, nang chu la pathum la hi a, law hi la mi khat â ding ahi bep a, a dang le tulai tak in a um pua. Bangti ding le um ti leh, nang la'n a kitiu a, nang la'n a kitiu a, nang la'n a kitiu a, pathumte kha a kinawk u. Keu sâng ah haksa zaw hung kha ka hileh la la piak dingin keu'n chun lâk da ing kau, ti in pathum cha kha law la lo in a chia kit ui. Tuni khawmpi nasêmte, Pathian jal in la law diu bei kha lo e tulai tak chu. La nasêmnau en pha unla, la nasêmnau en pha u. Min tha thum tha li law la lo. Hiti cha kha lalgam na la sep uhi. Tuni in i khantona hi thagau lam ah i keunau leh i manthainau hi chun chu khawk ma ma ding ahi. Khawk ma ma ding. Kochuam hi Lalpa'n ei pui hi ti chu tu chun i gen tam a, a pui zom thei dingin hung kisa leu chun i doi hi. A pui zom thei ding kisa i tin. Chuleh mipite'n le Pathian gam kiti hi kei a kingai ti ngaitua in, kidang koi umlo in Lalpa ding pang le hin, tu sâng gam lian zaw kêk nalai ding ti hi tuni ngaitua dingin i kichial ui. Ni Mosi hi vak en ma ti mu. Khrista a musitnau chu Aigupta gote sâng ah nasa zaw'n, lul zaw'n a ngai a. A ti a, tuni het diu ka doi chu, bang he la ngaikhawk pen, bang he la ngai poimaw pen, hoi tak ngaitua di. A na i sep hi hechian tak tak i hilo kha di a lau um talua. Ma, a na i sep hi i hetchian lo ding a lau um a, a lau um zaw ding chu a na i sep pa i hetchian lo ding a lau um talua hi. Bangma zosia hesuaktu Lalpa na sêm i hi ziakin, sawlchâk Paul in a gen gual in, lau leh kithing kawm in la hukdamnau chu sêmdok ta un ti hi a lian a neu â ding ah Lalpa'n ei ti ahi. Lal Jesu la et zing ahi chun, ziate haw kha a buai di khat cha le um lo ahi. La etna a kichian ah chun, la mu khial di khat cha um lo ding ahi. Keu mitbal but lo theilo pawl hi, phalbi lai leh ka buai thei ma ma ziang u, ka mitbal uh hi ka hu in a hung sumul sek a, thek zing ziang a ngai a. I thek lo ahi chun i muna kha a kichian ta pua. Zia sâng ah poimaw zaw chu la thagau mit a kichian em? La et a kichian em? La muna a kichian em? ti hi. Nang leh nang la kimu a kichet a ngai a, la Pathian la mu a kichet a ngai a, la nasepna mu, la mu chian a ngai ti hi tuni'n i hung gen nuam ahi. Pauchapna nei tiu.